katil dedi ya. Ömer. Anneme dedi yaşıyor dedi ya. Ömer abicim bekler misin? Bir şey söyleyin bana doğru değil mi o adamın söyledikleri? Ömer. Doğru değil mi? Ablacığım. Abla katil ne demek abla ya? Ne demek? Gidelim gel. Katil ne Ömer demek buradan abla? gidelim anlatacağım tamam mı? Hadi. Baba. Oğlum evde konuşalım. Baba bırak. Bak, Baba Ömer. söylesene kimi öldürdü? Size soruyorum cevap versenize bana. Cevap verin. Ömerciğim bak. Biz sadece seni korumak istedik tamam mı? Ya bırak abi Allah aşkına. Yıllarca masal anlatmışsınız işte. Annem neredeyse hapiste mi, nerede yaşıyor mu ben onu öğrenmek istiyorum. Öğrenmek istiyorum. Ha? Niye? Niye? Sen biliyor musun abi? He? Biliyor musun sen? Baba, sen biliyor muydun? He? Ömer. Ömer ne? Kimi öldürdü annem? Babamızı öldürdü. Ama nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl? Ha? Ne demek ya babamızı öldürdü? Ne demek? Ne? Söylesene ne demek? Ömer bilmiyoruz abicim. Bilmiyorsunuz. Var ya yalan ağzına yuva yapmış hepinizin. Ömer. Ne oldu da öldürdü söyleyin. Ya söylesenize. Ömerciğim. Bilmiyoruz abicim. Ya delireceğim ben ya delireceğim ben. Bir katilin yasını mı tuttum yıllardır? He? Nasıl izin verdiniz buna? Nasıl izin verdiniz abla? Nasıl izin verdiniz? Yok ablacığım. Ömer. Abicim Firuze'nin bir suçu yok tamam hepsi benim kararımdı. Demek ben senin kararın yüzünden bir katilin yasını tuttum, babamın katilinin. Ağladım. Özledim. Bu mu abilik? Nerede? Nerede o? Hangi hapishanede? Hangi hapishanede? Hadi gidelim. Abla soracağım ya, gideceğim soracağım. Nasıl bir anne çocuklarını babasız bırakır diye gideceğim soracağım. Tamam. Ömer yeter saçmalama hadi. Ya bilmek hakkım benim. Hakkımız. Tamam bak abicim hakkın. Evet ama söylemiyor. Ve bizi görmek de istemiyor yani. Ablacığım gel. Ablacığım gel. Hadi gidelim. Asıl ben görmek istemiyorum. Tamam. Ben o katili görmek istiyorum. tamam, o katili tamam, görmek. Ömer, tamam. Ben görmek. Gel. Ne abi? Ömer abicim. Ömer. Oğlum Gelme Ömer, peşimden. Ömer. Ne haber Ömer? Ne oldu? Neyin var? Annem öldü sanıyordum ama yaşıyormuş. Annem yaşıyormuş Çiğdem. Az önceye kadar hem öksüz hem yetimdim. Şimdi neyim bilmiyorum. Hapisteymiş bu kadar. Nasıl biriydi? Neler yapardı?
Saçımı okşar mıydı? Gecelerin inni söyler miydi? Yaşamıyordu ama kanlı canlıydı içimde. Şimdi yüzüstü kaldım Çiğdem. Şuramdan bir parça eksildi. Öldü biliyorken yaşıyordu ama şimdi yaşıyorken öldü sanki. Neden peki? Niye girmiş hapse? Babamı öldürmüş. Ömer. Ben bakarım. Sakın üstüne gitmeyin ha. Sakın. Kim olsa yerinde aynısını yapar. Sakın. Ömer mi? Ferhat biraz konuşabilir miyiz? Nilgün şu an hiç sırası değil. Öyle olmak zorunda değildi. Eğer bana başından anlatsaydın Ben daha bunları kardeşime anlatamamışken sana nasıl anlatabilirdim Nilgün? Hı? ben sana kızmıyorum ki. Öyle kolayca anlatılabilecek bir şey olmadığının da farkındayım. Ama sen de beni anla. Babamın yaptıkları yüzünden bizi cezalandırma. Nilgün bak benim şu anda önemsediğim tek şey kardeşim Ömer ve benim gidip onu bulmam lazım, tamam mı? Ben de geliyorum. Sen burada kal Firuze. Yani gelirse belki haber verirsin. Gözde, kızım ben de bir dükkana bakayım. Belki oraya gelir. Tamam. Firuze. Sen beni anlıyorsun değil mi? Babamın yaptıklarının telafisi yok biliyorum. Ama inan ki ben öyle düşünmüyorum. Sağ ol ya. Çok anlayışlısın Nilgün gerçekten. Başınıza gelen hiçbir şey sizin suçunuz değil. Ben sizin yerinizde olsam belki çoktan savrulup gitmiştim. Bak sakın Nilgün. Sakın acımaya kalkma bize, tamam? Hayır, beni yanlış anladın. Ben sadece babam yüzünden Ferhat'ı kaybetmek istemiyorum. Onu seviyorum. Tamam. Tamam, sen abimin üstüne gitme. Ömer'in bu gece yaşadıklarından kendini sorumlu tutuyor çünkü. Zaman ver biraz ona, tamam? Tamam. Gördün mü bak seni görmeleri bile yetti ikna olmaları için. İşim bittiyse ben gidiyorum. Yo dur ya. Önce bir sade Türk kahvemizi içelim bir kutlayalım. Şişt. Güzel yavaş yavaş toparlıyoruz. Bak aslanım sade Türk kahven var mı? Güzel. Efendim, Alper, müsait misin? pek değil. Çalışıyorsun biliyorum ama böyle biraz sesini duymaya ihtiyacım vardı. Ne oldu, bir sorun mu var? Yani sadece konuşmak istedim biraz. Abimin sözü vardı ya. Çok kötü bir şey oldu orada. Karabasan gibi bir gündü yani. Bir türlü bitmek bilmedi. Uyanmaya çalıştıkça da elimiz, kolumuz, dilimiz bağlandı. Aslında sana bunu nasıl anlatacağım bilmiyorum ama... Patronum kalkıyor. Benim kapatmam lazım. Kimdi? Önemli biri mi? Çok ısrar ettin diye getirdim. Tamam sen bir kere oku, ben bir daha ısrar etmeyeceğim. Öğle sonu güneş gören pencerelerden. Tam vakti görmenin dünyayı. Ve gitgide çoğalırken kalabalık. Kente yağan sevinç kuşlarını.
Devam etsene. Yollar uzak. Şehir eski ve beton. Uçuşan küller gibi dolanıyor martılar. Umutsuz olma. Daha var. Belki bir deniz kızının boynunda kolye olur. Midyelerdeki o güzelim inci taşlar. Bu kadar mı? Çok beğendim ben. Devamını şimdi okumayacağım. Ömer. Nefret insanı zehirler Ömer. Sinirlen, bağır çağır. Ama nefret etme lütfen. Ferhat öğretmenim. Çiğdem iyi akşamlar. Alacağın olsun abi. Burayı da öğrendi işte. Ne yapsaydık oğlum ha? Aklımız çıktı. Ne oldu? Niye peşime düştün? Bak anlatmadığım bir şey kaldıysa trajik falan. Doydum ha ben. Yetti. Ömer hadi uzatma abicim eve gidelim. Gelmeyeceğim ben. Bakarım başım çaresine. Ömer. Hadi bize gidelim. Muhsin baba bekliyor. Yok abi size de rahatsızlık vermeyeyim şimdi ya. Allah Allah. Oğlum sanki hiç kalmadığın yer mi? Abi zorlama beni. Girmeyeceğim ben o eve. Tamam oğlum ısrar yok. Sen bir gel bakarız başımızın çaresine hadi. Abi yapma ya. Hani en birinci abim bendim ha? Güvenmiyor musun bana? Bu hayatta en çok sana güveniyorum abi ben. Hadi yürü. Yürü. Çiğdem yarın görüşürüz. Hadi. Çiğdem. Saat geç oldu. Sen de eve gir istersen. Şu midyeleri son bir yıkayayım hemen gireceğim. Tamam. Bu itti abisi işte. Şeytan diyor ağzını burnunu kırma. Sakin ol şampiyon. Gece gece kızı hala çalıştırıyor. Bunlar nasıl ana baba ya? Ömer nerede? Nerede? Mehmet ikna etti onu. Birkaç gün orada kalacak. Kalsın kalmasına da hiç içime sinmiyor böyle küs. Tamam çok zor bir gece geçiriyor şu an. Çok üstüne gitmeyelim. En başından her şeyi anlatacaktık Ömer'e. Geçmiş saklanabilen bir şey değil. Kabullenelim artık. Annemle babamın meselesi sürekli çıkacak karşımıza. Bu beni ilgilendirmiyor Firuze. Benim babam var burada. Ayrıca sadece benim değil, senin de baban. Ömer'in de babası, tamam mı? Benim başka bir babaya ihtiyacım yok yani. Hiçbirimizin yok. Hiçbirimizin babaya ihtiyacı yok. Ama gerçeği bilmesi lazımdı Ömer'in. O zaman da yıkılmayacak mıydı? Bir yabancıdan değil, abisinden, ablasından duymuş olacaktı ama. Abi. Çiğdem der ki ben anayım, yiğit başına belayım. Çiğdem der ki ben anayım, yiğit başına belayım.
tepesinden ben alayım. Benden hala çiçek var mı? Çiçek var mı? Hey. Çiğdem çiçek dolu dağlar, yarim gurbet elde ağlar, elde ağlar. Hey. Lale der ki be hey Tanrı, benim boynum neden eğri? Al baharlım ay dağlar, yarim gurbet elde ağlar, elde ağlar. Hey. Al baharlım ay dağlar, yarim elde ağlar, elde ağlar. Hey. Ömer. Bize kızmakta çok haklısın. Ne desen hakkın yani. Biz böyle geçmişimize bir duvar ördük. Geçit vermedik. Gerçeği bilme hakkını aldık elimden senin. Hayat bize acımasız davrandı ablacığım. En çok da abime. Biz sen de kırılıp dökülme diye. Annemizi acımasızca yargılama ama, tamam mı? Cani bir katil değildi. Çok geçerli sebepleri vardı. Hani eski zaman masalları anlatır, hüznümü huzura dolarsın. Annemizi özlediğin için kendini de suçlama ama. Çok içim bir parçan. Annem sen benim yanıma kalansın. Kim özlemez annesini? Ben de özledim. Hani bir bibran vardı kırdım. Üstüne ne kırgınlıklar yaşadın. Ama bil ki ben de parçalandım. Bir şey yaparız. Cezaevine anneme gideriz. Belki o da görmek ister seni. Ne isteyecek abla ya? En savunmasız zamanında çocuğunu merak etmeyen anne. Görmek istese kaç yazar? Gelse tanımaz ya, beni tanımaz. El oğlundan ne farkım var onun için? Gel üzülme. Ben hala senin. Belli ki hiç sevmemiş beni. Sevmediğinden değil.
Biliyor yalnız olmadığını. Uzayan sohbet gecelerinde Biz varız yanında. Muhsin baba var biliyor. Hangisi bir annenin sarılması eder ki abla? bizi bağlayan bu kan değil yalnız. Biz yapamadık. Biz birbirimizden Ama sen doya doya anneme. İstemiyorum. Ben kararlı uçarken yolumda sen çatık kaşlarının altında her yeni gün İnandığım küçük bir hayatım vardı ya benim. başlarsın. Kale gibi sapasağlamdı. Kapı gibi duruyordu arkamda. Döndüm baktım kartondanmış meğer. Bir yalan yetti ya. Bir yalan yetti ya yıkılmasına. Sen üzülme. Sözlerin Ne kaldı benden yine şimdi? yüreğimde. Annem, annem, gel üzülme. Ben hala Sen benim annemdin. dizlerinde. Annem, annem, gel üzülme. Bu gönül hala dizlerinde. Feryat, Merhaba. Eşinizle konuşmak istiyordum da çağırabilir misiniz? aman oğlum. Onun adına ben senden özür dilerim. Sen ne diyeceğin varsa bana de. Yeter ki olay çıkmasın. Gözünü seveyim. Yok merak etmeyin, ben buraya kavga etmeye gelmedim. Birkaç şey söyleyeceğim kendisine sadece. Çağırabilir misiniz? Fatoş, kimle konuşuyorsun sen? Sabah sabah ne işin var senin burada? Konuşmaya geldim. Fatoş, sen bize bir müsaade et. Bak, boşuna kapımı aşındırma. Sana verecek kızım yok benim. O yüzden gelmedim, merak etmeyin. Sadece birkaç şey söyleyeceğim size. Ne söyleyeceksen söyle. Bakın, dün ağzımı açıp tek laf etmediysem kızınıza, eşinize ama en çok da kendi aileme olan saygımdan etmedim. Bu yaşa gelmişsiniz, insanları neyle tartacağınızı hala öğrenememişsiniz. Sen mi öğreteceksin? Evet, gerekirse ben öğreteceğim Hüseyin Bey. Bakın, insanlar seçimleriyle, fikirleriyle ama en çok da yüreğiyle tartılır. Biz içine doğacağımız aileyi kendimiz seçmedik. Ama siz bu kadar kör kalmayı, bu kadar cahil olmayı kendiniz seçmişsiniz. Eğer böyle olmasaydınız, beni annemin hatasıyla yargılamak yerine bu yaşa kadar alnımın akıyla geldiğim için beni takdir ederdiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Evet. Geçen ders verdiğim ödev. Orhan Veli şiirlerinden en az bir tane ezberleyin demiştim. Var mı çalışan? Evet Çiğdem. Çalıştın mı? Oku lütfen. Tüyden hafif olurum böyle sabahlar. Karşı damda bir güneş parçası. İçimde kuş cıvıltıları, şarkılar. Bahara çağıra düşerim yollara. Döner döner durur başım havalarda. Sanırım ki günler hep böyle güzel gidecek. Her sabah böyle bahar. Ne iş güç gelir aklıma, ne yorgunluğum. Derim ki sıkıntılar dura dursun. Şairliğimle yetinir, avunurum. Sadece bu şiirin çalışabildim öğretmenim. Çok güzel bir şiir seçmişsin. Teşekkür ederim. Ya. Buyurun. Sıkıntı yok hoca. Ha Çiğdem, kalk hadi kızım gidiyoruz. Bir dakika. Sınıfa böyle giremezsin. Sen ne yapıyorsun? Sıkıntı yok hoca, kardeşim olacağım. Sen işine bak ya. Tamam, dışarı çıkar mısın? Ne demek dışarı çıkar mısın kardeşim? Tamam, bak.
Sınıfa böyle giremezsin, tamam mı? Öğrenciyi böyle çıkarmasın. Çiğdemciğim sen de otur yerine, otur. Ha. Hoca bak o elini çek yoksa başına bela alacaksın ha. Çocukların yanına bozmayayım seni. Bana bak. Dışarı çık. Kapıyı çal. Dersi böldüğün için özür dile. Ve öğrenciyi almak için benden izin iste, tamam mı? Kime diyorum lan ben? Sen kime lan? Git. Git sen oğlum. Sen kızım niye toplanmıyorsun lan sen? Niye toplanmıyorsun oğlum ben sana söyleyeyim. Lan bak. Hoca. Hoca bak başına bela alacaksın hoca. Sen kime atar yapıyorsun? Lan bıraksana oğlum. Lan bıraksana. Tamam hocam. Bak laf dinle. Laf dinle, tamam mı? Kimseye böyle davranma. Kardeşine de böyle davranma. Çiğdem okul bittiğinde eve gelir. Kardeşimi ne zaman alacağımı sana mı soracağım hoca? Bir çekil işte. Böyle. Bırak. Gel buraya. Kardeşini burada bekleyeceksin, tamam mı? Burası okul. Allah Allah. Nerede bu kız ya? Hayırlı işler abiciğim. Kolay gelsin. Sağ olasın. Ya burada midyeye bakan bir kız arkadaş vardı. Onu gördün mü? Para bozdurmaya falan gitmişim. Bekle sen. Gelir şimdi. Tamam. Tamam abi. Kolay gelsin. Sağ ol. Neredesin ya? Göremeyince çok merak ettim. Para bozdurmaya gitmiştim. Ne haber? İyiyim sen? İyi. İşler nasıl, değil mi? Yani idare eder. Ömer abin geliyor hemen git. Tepsi midye mi doğurdu lan bu ne? Daha yarısı duruyor. Ne bereketsiz kızsın lan sen. Ne yapsaydım abi zorla mı satsaydım? Çok biliyorsan sen gel dur tezgahın başında. Bak bana şekil yapma seni Allah'ına kavuştururum ha. Lan! Ne vuruyorsun lan kıza? Lan fındık o eline dikkat et bak kırmayayım bak oğlum. Bırak. Yapma. Bak o el... Paçan yetiyorsa gel bana vur lan. Olur. Benim içine boş. Bırak. Abi. Lan. Abi yapma ne olur. Bu saatte mi geliyorsun oğlum eve? Abi kapatsana ışığı ya. Yatacağım ben hemen. Neyin var senin? Yok bir şey ya. Ne bu tripler oğlum? Niye yüzüme bakmıyorsun? Ha? Yok bir şey abi. Niye yüzüme bakmıyorsun? Yok bir şey abi. Dön bakayım bana. Bu ne hal oğlum? Kim yaptı bunu? Yüzüme bak oğlum. Kim yaptı bunu? Bence elbise üzerinize tam oturdu. Rengi de tam istediğiniz gibi. Kumaşı dekoltesi çok güzel ama etek kısmı çok düz sanki. Biraz hareket ister. Aa doğru. Ucuna bile ekleyebiliriz. Hayal tülle. Hayal tül mü? Out of fashion. Trend dışı şekerim. Yok yok. Anlaşıldı. Biz bugün seninle anlaşamayacağız. Sen en iyisi biraz dergi falan karıştır. Efendim kahve... Şimdi mi getiriyorsun kahveleri? Ay sil hemen şuraları. Her yeri mahvettin ya. Ama Cale Hanım çocuk yanında, siz hala neyin derdindesiniz? Ablacığım git üstünü değiştir hemen. Sonra da hemen çık git buradan. Bir daha da gözüm görmesin seni. Neden bağırıyorsunuz? Çocuğun bir suçu yok. Sen çarptın eline, gördüm ben ayrıca. Karışma sen Firuze. Ne duruyorsun? Durma, sil şuraları hemen. Hadi. Tamam, çok affedersiniz. Buyurun. Siliyorum. Buyurun, temizledim. Hem vizyonsuz hem hadsız. Ya 3 kuruş maaşla bir de satın alacak sanki bizi dangalak. Efendim? Ne yapıyorsun, neredesin? İyiyim ya. İşten çıktım, durağa yürüyorum. Öyle mi? Erken çıkmışsın. İstifa ettim ya. Bıraktım yani. Ah, niye, ne oldu ki? Of ya böyle konuşup canımı sıkmak istemiyorum. Sonra mı konuşsak acaba? Ha?
Hoş geldin. Hoş bulduk.